Good morning, viewers. Apni khan etiya sai ase NLTV Digital News. Moi Mlison Laimchen. Ekta bhal khobor enaka janai di ase. Nagaland pra Japan te Sakura Science High School Program nimite ja duita students to June 22 te Pradesh wapas ahibole ase. Taijon to Japan te June 13 to 21 tak program te hissa lobo. Aro taijon laga naam ase Sitelu Medio, Razukre Government Higher Secondary School laga student, aro Iris Zomawi Lushai, Chumukedima Government Higher Secondary School laga student. Ek hapta lua program te students pra Japan te thaka alag alag schools, universities, cultural aro scientific institutions te visit kurishe. Taijon to group activities aro presentations te bi hissa loishe. Jun pra scientific curiosity ke develop kuri ase aro talented high school students ke Asia bitor te international collaboration nimite moka dibo. Taijon ke academic merit base te select kurishe, juntu Samagra Shiksha aro Nagaland Board of School Education pra criteria bana hisab te chunishe. Students duita ke Ministry of Education, Government of India pra chunishe. Aro supervisor Gihukali Sema, kun post graduate teacher ase, Chumukedima Government Higher Secondary School te, tai pra sat dikina loi jaishe. Sakura Science High School program to Japan Asia Youth Exchange in Science Initiative bitor Japan Science and Technology Agency pra organize kurishe. Aro program ke Department of School Education and Literacy, Ministry of Education, Government of India pra support kurishe. Hello, I'm Shati Lumedeo, currently studying at Razukre Government Higher Secondary School, Kohima, Nagaland, and I'm an Indian. Today we visited Omiya Kita High School, and I'm so excited to share my experience with you all. So firstly, when we reached the school, we removed our shoes since the Japanese, they had a culture like removing their outside shoes before going inside. And today we have two sessions. In the first session, we have interaction with the Japanese people, and in the second session, like, we perform an activity which, like, we perform a mirror. This is my mirror. And that's it for today. And, like, I'm so excited for tomorrow because it is the 40th anniversary of Japan and Indian exchange program, and also we got the opportunity to visit the Indian embassy. Thank you. Bye. Nagaland pra ja duita students pra pura Nagaland ke represent kuri ase Sakura Science Program te. Taijon to etu program kuntu aji last din lobole ase, June 21 tak. Tate khotom hua piche te kali tak ti to flight pra ahi jabole ase aro Nagaland ponchibole ase. Aro bishi naam uncha kurina taijon pra Nagaland ke represent kurishe. To viewers, etia nimite etu khobor ke loikena digital news yate khotom kuri ase. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.